Hurian itu hatta nadong di bagas joroon. Suang songoni nadong di bagas tabe mangihuton parmingguat tahun marhite live streaming horas madihita saluhuna. Tapasada ma rohata dohot pikirata tapuka ma parminggota tapuji tu hatta marhite edde nomor 12 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tung behama pamulusu disaluhut denggan ni uhum ni Jehovah tuau, surdu konokudo panginuman parhatuaun tugijang, jala pajojo wokudo guarni Jehovah, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, alea manami na di banua gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaun ni sibulisi, say padungo mahami, marhite-hite to dimna badiai, asa unang tarpedem hami di bagasad dosa, alai asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saliling di tanoon, pai masahat hami Tuhan uluan na sora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Tuhan
Tangion hamuma patik ni debata, natar surat di poda tolu ayat onom. Songonom ma natar surat disi. Sai ibana ma tadda dinasa dalammu, asa ibana patigor akka dalammu. Atong rak mangidugugo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Tatopo tima dosat tatu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madikko dalanna asa mangulu ibana ido di pangidoroham. Alani i ubahen hubangidohami say sudati matoru-torum asa unang mangonai betuhami. Say sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asiniroham. Say pargugoi mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosatta. Songonod do hatan di Jehovah, unak ko mabiar, ay audo siluluhok ko. Nunga pola hujo guarmu, ahu na punaho. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Ni bolo
Hatani debata nagabe turpuk epistel di parmingguat tasadarion, imana tersurat di Sada Musa 45 ayat 3 1 10. Sada Musa 45 ayat 3 1 ayat 10. Tajahama margat di soring. Dungi ninna si Joseph madok akahahanay. Au do si Joseph mangulu depe amatay. Jadi dang haalusan ni akahahanay ibana. Ay tarhatotong dorohana sida mida buhinay. Joseph madok akahahanay. Una pajono kamu matula bukon. Gabi pajono nasida ma. Jadi nina ibana ma. Au do si Joseph ang gimuna naginajis munai tanong Mesir. Ope, unang mabiar hamu, jala unang serbeng matamuna ala ginadis munai au tuson. Ay mangarade hanguluan muna ubay dusu debata au parjolo muna. Ay 2 tahun dope masa haleon di tanon. Alay 5 tahun nari dope nasomasa sagurun manang matilo. Alai disuruh debata doau parjolo muna, pajopot di hamu eba-eba di tanah on, dohot parnguluhon hamu, mabahen haluau bolon. Ope, dada hamu marsurau tuson, debatado, dibabaki doau gabe aman ni Raja Firaun, do gabe induk ni sandok bangsa, jalan mengarajai di sandok tanah Mesir. Asa pahatop hamu maneh nakok tudamangi, pabo hamu matibana, songonoddo tonani anakmu si Joseph. Dibabakit debata doau gabe raja ni sandok tanah Mesir, tuat maho madapot tonau, unang togang-togangon. Maringat di tanah Gosem maho, asa jonok dilapukku. Dot anakmu, dot akapa hukum, rodi biru-biru, dot lebung, dot nasana diho. Audo marmuduho kodisi, ay 5 tahun nari dope halionon. Asa unang raparan ho dot isini bagasmu, rodi sude nadiho. Atong matamuna do matan yang gigi, si Benjamini, marnidasa, bawa apalapa mengaku manohon hatai Tuhan. Pabuah hamu matudamangi sude hasangapokku di tanah Mesir, rodi sude ni ida munai, pahatop hamu maneh tuat tuson rap dohot amatta. Dungi di haulma rukung ni si Benjamin, angginai utangis, si Benjamin ipe, saya itu matangis do makaul rukungna. Dungi di si Joseph masude akahahanai huhut tumatangis be, dung pesalpui asa makkatai akahahanai dohot ibana. Dungi terportik ma baritai tubagas ni Raja Firaun, akanin naro, nungaro akahahani si Joseph. Jadi denggam maro ni Raja Firaun, dohot akahani sonai. Ido yang gosahakna, martua ma akan atu mangihon hatan di debata, jalan nau peopsa. Amen. Mago pe
taha tidak ko maha porsiaw tay, songen na hina tidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu nasu atudusan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata jahuba na sasadei, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabia siya tod di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tu hatta na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tua-tua ni otoru dung ditanom, na mula mangulu diari patuluhon, na manay tu surgo, lahul tu siamun ni debata jahuba, amanay pargugo naso atudusani. Di simay bana pay mamulak sogut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panhala Kristen akan na badia, dohot dia sesandi dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogut daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen.
songonoma titing namasa di Huriatta Minggu Seksagesima tanggal 20 Februari 2022. Na perjolo tema minggu. Guarni mingguta sadarion ima minggu Seksagesima dohot tema nading geddo balos ni najat. Na paduahon ruas nataba. Mamuka minggu sadarion minggu tanggal 20 Februari 2022 gabi ruas ni HKBP Depok Sadama ima keluarga ni amatta ucok prada lingga kaban inata tiaruli buru siadari rap dohot tulu yanakon nasida inganan ni nasida Perum Maharaja Blok M Walu nomor 12 Sawangan Depok, Wik 12 Bethlehem. Nasida Rosian HKBP Depok 2, Resort Depok 2. Tu keluarga baru merhito kupasatami asa jongjong manasida. Mauliatema selamat bergabung di Huriatta Hudul Maham. Na patuluhon ruas napida. Mamuka minggu sadarion minggu tanggal 20 Februari 2022 pidda huria masian HKBP Depok Sada. Ima keluarga Sada Amatta Harlen Laurensi Simajutak. Inata Sondang Pestaulina Boru Lubis. Inganan nasida Jalan Haji Asmawi Gang Kelinci RT Pitu RW 5 Beji Depok Nir 1750 Sada Wik 5 Manang Jordan. Nasida Piddatu HKBP Bandar Maratur Perdagangan. 2. Amatta Jimbat TH Simajuntak. Inata Henni Lauren Boru Pakpahan Rap Dohot 2 Yanakon Nasida. Inganan Nasida Jalan R Sukarma Perumpuri Hasana 2 Blok B 10 Sada RT 2 RT Tolu RT 2 RW Tolu Rangkapan Jaya Baru Depok. Nir 1676 Wik 10 Sada Manang Jeriko. Nasida pidda tuha KBP Pura Bojong Gede. Na paupaton berita habot niroha. Na di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2022 nunga marujungolu amatta situa sarton sinabela hinabaluhon ni inata boru hutahayan tutup umur 56 tahun. Tu udean di hari sadarion minggu tanggal 20 Februari 2022 di TPU Tapos. Napalimahon ulaun nabadia. Na di hari minggu tanggal 10 Februari 2022 nunga di patupa ulaun nabadia tu amatta padita midian manulang sarjana teologia. Jalahut pasahat ulos hatuaon 70 tahun. Maringana di bagas nasida Perum Permata Rubitolu Blok B nomor 10 Sawangan Depok. Nir 1857 Wek 10 Sada Manang Jeriko. Na paunopon pertangyangan Wik. Pertangyangan Wik na dipatupa di hari Rabu dohot hari Kamis na di bagas ni ruas masohot majolo. Jala patupon na do pertangyangan ganup hari Rabu pukul 10 sia Wip maringanan di gereja dohot marhite live streaming. Na papituhon sermon parhalado. Mamuka hari Selasa tanggal 15 Februari 2022 sahat tutiki si toto ponotod dope
sermon perhalado HKBP Depok Sada di Patupa Marhite Jum Meeting mamuka pukul 10 sia WIB. Na pawaluhon pertanyaan manang sermon kategorial. Pertanyaan manang sermon kategorial remaja naposo parupuan inahanna dohot lansia. Mamuka hari 15 Februari 2022 masohot majolo sahat tutiki si toto ponoton dope. Napasiahon pertanyaan perhalado dohot keluarga. Pertanyaan perhalado dohot keluarga di minggu patuluhon di bulan Februarion masohot majolo sahat tutiki si toto ponoton dope. Pasapuluhon duksipul titingon tapai hutihut mapan orangion sian pengurus remaja naposo bulung HKBP Depok Sada taringot tu parture di pemilihan ketua remaja dohot naposo bulung HKBP Depok Sada. Pasapuluhon sadahon titing naso jinahahon dope dohot berita perhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huriata marhite kode respon cepat na adong diganup bangku hudlat tabi dohot marhite grup WA kelompok partangyangatta. Songonima titing masa di huriata di bagasan minggun sai di pasu-pasu tuhat tamai bahen sangap di goarna. Shalom, horas madita salutna. Nahu pasangapi ami, inang pandita Julian Azai, dohot nahu pasangapi ami, amang dohot inang parhalado, dohot nahu pasangapi ami, sudi akatua-tua nami, dohot nahu hawolongi, sudi dongan nami remaja dohot naposo bulung HKBP Depok 1. Saya Ricardo Gilbert Manalu, ingin menyampaikan beberapa informasi mengenai pemilihan ketua remaja dan naposo HKBP Depok 1 periode 2022-2024. Berikut kami sampaikan lini masa proses pemilihan ketua, naposo, dan remaja. Terhitung pada hari ini, Minggu 20 Februari sampai 5 Maret, masa pendaftaran calon ketua resmi dibuka. 6 Maret, pengumuman calon ketua terpilih. 13 Maret, pengenalan visi misi calon ketua. 19 Maret, pengenalan calon ketua naposo. 20 Maret, pengenalan calon ketua remaja. 21 sampai 26 Maret, masa pemilihan ketua, yaitu melalui pemilihan dilakukan melalui Google Form. Tanggal 27 Maret, pengumuman ketua yang sudah terpilih. Adapun beberapa persyaratan untuk dapat mendaftarkan diri sebagai berikut. Persyaratan calon ketua naposo merupakan jemaat terdaftar di HKBP Depok 1, berusia minimal 19 tahun, sudah lepas sidi dan belum menikah. Sedangkan persyaratan untuk menjadi calon ketua remaja yaitu merupakan jemaat terdaftar HKBP Depok 1 dan berusia minimal 15 tahun dan maksimal 18 tahun. Untuk teman-teman naposo dan remaja yang memenuhi persyaratan tersebut dan ingin mendaftarkan diri menjadi calon ketua dapat mengakses form pendaftaran melalui link yang akan saya sebutkan. Naposo, bit.ly/calon ketua NHKBP D1, remaja, bit.ly/calon ketua RHKBP D1. Teman-teman dapat mengakses informasi terkait rangkaian pemilihan ini, juga menyampaikan kritik serta saran kalian di kanal Instagram kami, di remaja @nhkbp naposo @nhkbp Depok 1 dan remaja @hkbp D1. Kami sungguh berharap teman-teman naposo dan remaja dapat berpartisipasi aktif serta turut mengawal rangkaian pemilihan ketua remaja dan naposo pada periode 2022-2024 ini. Sekian informasi yang akan saya sampaikan. Terima kasih atas perhatian tua-tua kami dan teman-teman kami. Terima kasih.
Damen debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihamu amang inang, tabukama bibelta, turpuk dihita di minggu sadarion, ima di minggu seksagesima, tarsurat di Lukas bindu pitu, bindu onom. Lukas bindu onom ayat 27 sahat tu ayat 37. Lukas bindu onom ayat 27 sahat tu ayat 37 songonon ma didok disi. Alai hudok ma tuhamuna namanangi. Haholongi hamuma musumuna. Nadenggan ma bahen hamu tu nama kosomi hamu. Pasu-pasu hamu ma akan nama murai hamu. Tangyakon hamu ma akan nama ngasupi hamu. Anggo dipastap hurumi, tarehon nang nasambari bayi. Jala anggo dibuat ulosmu, unang jua nang baju-bajum. Nasa namangido tuho lehon. Jala unang tunggu halak naung membuat ugasan mi. Ia napinangido muna naing bahenon ni halak tuhamu. Ima bahen hamu tunasida. Ai molo dihaholongi hamu na marholong ni roha di hamu. Parulian dia mai di hamu. Ai nang akka perjahat dihaholongi do nama koholongi ni roha dinasida. Jala anggo dibahen hamu nadenggan tu akka si bahen nadenggan tu hamu. Parulian dia mai di hamu. Nang akka perjahati songonido pambahenanna. Jala molo makirim hamu membuat samuse lahu pasali dongan. Parulian dia mai di hamu. Ai di pasali perjahat do dongan na perjahat asa di jalo muse hepengna. On matahe haholongi hamuma musumuna bahen hamuma nadenggan jala pasali hamuma di nasohirim rohamuna di balosna. Balgama upamuna gabe aka anak ni nasun timbuli mahamu. Ai basado ibana dina tois maroha jala dina jahat. Gabe para si roha mahamu songon amamuna para si rohai. Unang mahamu manguhum-uhumi. Gabedang uhuman nahamu. Unang hamu manorui. Gabedang toruan nahamu. Palua hamu. Gabe paluaon na hamu. Ido ianggo sahatna turpuk dihita di mingguan. Dihamu amang inang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tentunya bagi kita turpukon sudah menjadi hal biasa. Nunga somal tabege ati dangi. Nga somal tabegeon, nga somal tajaha. Kita sudah kerap kali saban hari mendengarkan supaya kita harus mau mengampuni, harus bisa membalas yang jahat dengan yang baik, ya kan? Kita supaya harus bisa bermurah hati, kita harus bisa menjadi orang yang berlapang dada, kita harus bisa menjadi pribadi yang tidak menghakimi. Itu sudah sering kita dengar. Ngasomal turpukon tajaha, tabege. Jala mungkin juga sudah menjadi ajaran kita kepada ya nakota nang pahoputa. Kita ajarkan ini supaya jangan membalas dendam. Jangan membalas kejahatan. Tetapi terus berbuat baik. Sonari boha tahangoluhon doi. Tahangoluhon do turpukon. Mol manang holan mamolu sambing.
Manang holan ta jaha sambing, manang holan ta bege sambing. Maka nguluhon do narikot. Bagaimana kita menghidupi ajaran Tuhan Yesus yang sungguh luar biasa, yang diperdengarkan dalam Minggu Seksagesima di Tikion. Kita mau merenungkan perbuatan dan karya Tuhan Yesus. Tentunya diawali dengan cinta kasih yang Tuhan Yesus ajarkan. Diawali dengan pengampunan yang Tuhan Yesus terapkan. Tuhan Yesus mengingatkan sude aka nama kaporsiai ibana. Tuhan Yesus memanggil semua orang yang telah mendengarkan firman-Nya. Ido umbahin didok di ayat 20 pitui. Alai hudok matuhamu nama nangi. Aku berkata kepada kamu yang mendengarkan aku. Kita semua tentunya punya pendengaran yang mau bersedia mendengarkan firman Tuhan. Atedangi tiap minggu hitamar minggu. Tabege hatani debata. Jadi tuh hita doon akan namar pinggol. Pinggol homa. Dengarkan firman Tuhan. Dan bukan hanya sekedar alai na umrikot ima maka ngoluhon. Apa yang harus kita hidupi dalam ajaran Tuhan Yesus yang diperdengarkan kepada kita di Minggu Sadarion. Didok Tuhan Yesus di ayat 20 pitu saat 2 ayat 30 haholongi hamu mamusumuna nadenggan mabahen hamu tu na makosomi hamu. Pasu-pasu hamu ma akan nama murai hamu. Tangiyakon hamu ma akan nama ngusupi hamu. Mangasupi hamu. Anggo dipastap hurumi tarehon nang nasabari bayi. Jala anggo dibuat ulos mi unang jua nang baju-bajum. Nasa namangido tuho lehon. Jala unang tunggu halak naung membuat ugasan mi. Mampukah kita menghidupi ini? Saya pikir ini menjadi pergumulan yang juga menjadi pertanyaan bagi kita. Sudah mampukah saya, sudah mampukah amang inang, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan melakukan hal yang diajarkan oleh Tuhan Yesus? Masa iya sih nunga dipastap pipi yang ini, dikasih lagi pipi yang ini? Masa iya sih ketika saya sudah dicaci maki, digosipi, saya harus katakan dan meminta berkat kepadanya? Atau justru mengatakan terima kasih ya, engkau sudah mencaci maki saya. Terima kasih ya, engkau telah menyakiti hati saya. Mampukah kita melakukan hal itu? Terima kasih ya, engkau telah mengkhianati saya. Tapi ini yang menjadi pelajaran yang harus kita hidupi. Sebagaimana Yusuf yang sudah lakukan dalam perjalanan hidupnya. Haha Anggina yang merancang kejahatan kepadanya. Tetapi justru dia katakan bukan yang jahat itu menjadi fokusnya. Tetapi karena Tuhan yang mau menyatakan kasih-Nya. Bukankah itu tadi yang sudah kita baca dalam 1 Musa, Sada Musa 45, ayat 1 ayat 10 nomi. Ketika yang jahat dirancangkan, dilakukan oleh saudara-saudara Yusuf. Tetapi Yusuf katakan dalam ayat 5, ayat 6, ayat 7, ayat 9, Yusuf katakan, on pe unang mabiar hamu, jala unang serbeng matamuna alagi nadismunai autuson. Ai mangarade hangoluamuna umbahen disuruh debata ahu parjolomuna. Ayat 7 dikatakan, alai disuruh debata doa parjolomuna. Pajopon dihamu eba-eba di tanoon dohot pangoluhon hamu mambahen haluam bolon.
Ayat 8 dikatakan lagi, onpe dada hamu marsuru au tuson debatado di pabakit doau gabe amani raja parau dohot gabe iduk ni sadok bagasna jala pangarajai di sandok tano Mesir. Ayat 9 di bagian terakhir, di pabakit debatado au gabe raja ni sadok tano Mesir tuat maho mandapoton au unang togang-togangon. Jadi segala hal yang membuat awalnya sakit, merasa dikecewakan, merasa disingkirkan, merasa dikhianati, merasa tidak dianggap, bahkan dirancangkan sesuatu hal yang buruk, yang jahat. Tetapi inilah kesaksian Yusuf. Nading gando, nabi nahen, nabi natupani debata. Secara logika memang, kalau menurut rasa kemanusiaan pribadi kita, logika kita, ya mungkin bisa saja Yusuf akan melakukan pembalasan. Dia menolak kehadiran saudara-saudaranya ketika mereka membutuhkan pertolongan. Tetapi ini tidak. Yusuf justru menyaksikan kuasa Tuhan yang menghantarkan dia hingga ke Mesir. Inang amang saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, mengasihi orang yang berbuat baik kepada kita tentu mudah. Tetapi bagaimana kita mengasihi orang yang berbuat jahat kepada kita, ini menjadi perenungan. Ido umbahen didok di bagasan turpukon di ayat 22 satu ayat 24. Apa bedanya kalau yang jahat kita balas dengan yang jahat? Apa bedanya jika kita yang baik melakukan yang baik kepada orang yang berbuat baik kepada kita? Toh orang jahat itu pun parjahati pe iboto ibana do mabahin nadenggan tuak kadongan na parjahati. Iya kan? Penjahat itu juga tahu berbuat baik kepada komplotan mereka, satu gengnya, satu kelompoknya, untuk berbuat baik di antara sesama mereka. Tetapi umat Kristen, kita yang mendengarkan firman Tuhan, ditantang untuk menghidupi ajaran Tuhan Yesus. Mampukah kita mengasihi orang yang telah menikam kita dari belakang? Mampukah kita mengampuni orang yang telah menyakiti hati kita begitu mendalam? Mampukah kita mengajarkan kepada anak-anak kita untuk tidak membalaskan kejahatan dengan kejahatan? Itu makanya firman Tuhan katakan di ayat 35. On matahe haholongi hamu mamusumuna. Bahen hamu manadenggan jala pasali hamuma. Di nasohirim rohamuna di balosna. Balgama upamuna. Gabe aka anak ninasun timbuli mahamu. Ay basado ibana dinatois maroha jala dinajahat. Di bahasa Indonesia dikatakan, tetapi kamu kasihilah musuhmu dan berbuatlah baik kepada mereka dan pinjamkan dengan tidak mengharapkan balasan. Maka upahmu akan besar dan kamu akan menjadi anak-anak Allah yang maha tinggi. Supaya ia baik terhadap orang-orang yang tidak tahu berterima kasih dan terhadap orang-orang jahat. Ini yang harus kita lakukan sebagai umat Kristen yang telah diperdengarkan, yang mendengarkan firman Tuhan setiap hari. Inang amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Tentunya sebagai umat Kristen, kita mau diajak bagaimana kita harus menghidupi firman Tuhan. Menghidupi dan menghayati pengajaran yang Tuhan Yesus terapkan dan ajarkan kepada kita. Tuhan Yesus tidak hanya mengajarkan, tetapi dia beri teladan hidup. Itu makanya kalau kita lihat dalam Matius 5 ayat 43 sampai 44 dikatakan, kamu telah mendengar firman, kasihilah sesamamu manusia dan bencilah musuhmu.
Tetapi aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Dulu dalam pemahaman orang Yahudi, yang jahat balas dengan jahat. Tetapi ini pengajaran Tuhan Yesus katakan, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Mendoakan orang-orang yang menyakiti kita. Mendoakan orang-orang yang membuat kita terluka batinnya. Ini yang menjadi pegangan, menjadi wejangan bagi kita bahwa kekerasan dan kejahatan harus dibalas dengan kebaikan dan cinta kasih. Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, dengan berbuat baik kepada orang yang menyakiti kita, dengan berbuat baik kepada musuh kita, bukan berarti kita kalah, bukan berarti kita lemah, bukan berarti kita tidak mampu membalasnya. Tetapi dalam hal ini firman Tuhan mau mengarahkan kita untuk tetap menghidupi ajaran Yesus. Ido umbahen di Rom 12 ayat 19 sampai 21 dikatakan, saudara-saudaraku yang kekasih, janganlah kamu sendiri menuntut pembalasan, tetapi berilah tempat kepada murka Allah. Sebab ada tertulis, pembalasan itu adalah hakku. Akulah yang akan menuntut pembalasan, firman Tuhan. Tetapi jika seterumu lapar, berilah dia makan. Jika ia haus, berilah dia minum. Dengan berbuat demikian kamu menumpukkan bara api di atas kepalanya. Janganlah kamu kalah terhadap kejahatan, tetapi kalahkan kejahatan dengan kebaikan. Dengan berbuat baik kepada musuh kita, kepada orang-orang yang membenci kita, kita sedang membuat bara api di atas kepalanya. Dia akan berpikir terus sehingga luluhlah hatinya. Maka dengan itu unang talojai dirita. Unang talojai pikirata. Unang talojai rohata untuk membalas kejahatan. Unang talojai dirim inang amang. Tetapi mari bergumul di dalam Tuhan. Mari menyerahkan semuanya apa yang menjadi pergumulan kita kepada Tuhan. Biar Tuhan yang menjadi hakim yang adil dalam kehidupan kita. Ido umbahen di ayat 30 pitui. Unang mahamu manguhum uhumi, gabedang uhuman nahamu. Unang hamu manorui, gabedang toruan nahamu. Paluahamu ma, gabe paluaona hamu. Biar Tuhan yang membebaskan kita. Dengan kita menyerahkan semua rasa sakit kita, rasa kecewa kita, rasa pengkhianatan yang dilakukan orang kepada kita. Biar Tuhan yang menjadi hakim yang adil. Inang amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, jika kita sudah mampu menjadi pribadi yang mengampuni, jika kita sudah mampu menjadi pribadi yang mengasihi, maka kita menjadi orang-orang yang orang-orang yang mampu memutus mata rantai kejahatan, memutus mata rantai perbuatan dan kuasa setan. Kita akan menjadi orang-orang yang hidup di dalam cinta kasih Tuhan. Ini yang dilakukan oleh Yusuf. Bahwa yang jahat yang dirancangkan oleh saudara-saudaranya kepadanya, tetapi justru mendatangkan kebaikan dalam hidupnya. Justru Yusuf dipakai menjadi alat Tuhan, membawa berkat bagi bangsa Israel. Inang amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, tabo todo hacit ni pambahenan, napinatupa mungkin orang-orang di sekitar kita. Tabo todo hacit rohata, tabo todo sogo rohata, tabo todo mohop ate-ate tamolo mamereng, marningot akka pangalahon ya kadongan. Tetapi dalam firman ini kita mau diarahkan untuk hidup berpegangan dalam firman Tuhan.
Ro marsorin arsak lasni roha alai nadenggando na pinatupan debata dihita nama kangoluhon hatan debata. Inang amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, dalam minggu ini kita mau diingatkan untuk tetap hidup berpegangan kepada firman Tuhan. Mari mengampuni, mari mengasihi, supaya kita terbebas dari rasa sakit hati, supaya kita tidak tercokol terus dibelenggu oleh rasa sakit itu. Inang amang, kalau kita tetap memendam, hidup terus-menerus dalam rasa sakit, mengingat aka pangalaho-pangalahonnya kadongan namambain sogoro hata, kita enggak akan melangkah maju. Terus mahita didondoni sogoroha. Kita akan didondoni, ditekan dengan dendam itu, rasa sakit itu. Tapi mari bebaskan hati kita, bebaskan pikiran kita, supaya kita boleh melangkah di dalam Tuhan. Supaya kita tidak menjadi pribadi yang sakit. Ya kan? Aimolo terus dohita mian di bagas mohop ni hati-hati, ya, tetap bersikukuh dalam rasa sakit itu. Gabe murah-murah dohita muruk, ya kan? Murah-murah datang tension. Mamereng suami do amat tape HP tu halakan do sogoroha, panombosannya tu dia, tu jabu. Kita marah ke yang lain, tetapi pelampiasan adalah anggota keluarga. Maka dengan ini mari bebaskan hati kita. Mari keluarkan itu di dalam Tuhan. Kita doakan dia supaya sembuhlah batin kita. Ido umbahen diajarhon Tuhan Yesus, ya kan? Di Matius 10 ayat 22 songonan yendehon akaina Ester nakingani. Berapa kali kita harus mengampuni? Tuhan Yesus ajarkan mengampuni itu 70 kali 7 kali. Artinya tidak terhingga. Terus menerus. Sampai kapan Inang Pendeta? Seumur hidup. Seumur hidup kita harus mau mengampuni. Membuka hati untuk mau mengampuni. Supaya dengan memberi pengampunan kepada orang lain, kita yang sembuh. Dan halakanna sembuh. Hita do. Bebas hita. Manang songo dia pe pangalahonnya kajolma. Namambain jutro hata, biarkan saja. Yang penting saya hidup dalam kebaikan sebagaimana Tuhan Yesus ajarkan. Itu juga yang dilakukan oleh seorang bapak molota jahat tentang cerita anak yang hilang. Ate dangi? Dengan pangalahon ia nakona nama nuntun lomona. Dia tidak mau setia kepada bapaknya. Tetapi bapaknya membuka hati menerima anaknya kembali. Mengampuni anaknya. Tidak ada manusia yang sempurna. Semua kita selalu melakukan yang salah. Setiap hari molota etong 24 jam. 3 hali mahita patu panadenggan. Jala 3 hali do hita patu pahon melakukan yang tidak baik. Artinya kita punya kelemahan masing-masing. Kita pernah disakiti, kita juga pernah menyakiti orang lain. Tidak langsung kepada alotai, ale tuhalakan, heado. Itu kan? Makanya Tuhan Yesus ajarkan aimolo dihaholongi hamu namar holong niroha dihamu parulian dia mai dihamu ainang aka parjahati dihaholongi do nama kaholongi niroha dinasida. Orang jahat juga tahu berbuat baik. Maka diajarkan jika engkau menginginkan orang lain berbuat hal yang baik kepadamu, lakukan itu terlebih dahulu. Itu yang dikatakan di ayat 30 sadai. Ai ia pinangi domuna naing bahenon ni halak tuhamu ima baen hamu tunasida. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, dan sebagaimana kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu,
perbuat jugalah demikian kepada mereka. Jadi jika kita menginginkan hal baik kepada kita, lakukan juga terlebih dahulu hal baik itu. Maka yang baik itu juga akan mengikuti kita. Inang amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, dalam perenungan minggu ini, biarlah kita tetap hidup sebagai orang-orang yang mau membuka hati untuk mengampuni orang yang berbuat jahat kepada kita. Biarlah kita menjadi orang-orang yang mau memaafkan, mengampuni, dan mau hidup berbelas kasih kepada orang-orang di sekitar kita. Berbuat baik, berbelas kasih bukan hanya kepada orang-orang yang berbuat baik kepada kita, tetapi kepada semua orang. Itu yang Tuhan Yesus ajarkan kepada kita di minggu ini, supaya kita hidup dan menghidupi firman Tuhan. Ido umbahen naking molo tabuka majo buku endeta 452 nungata endehon naking, bisa diurupi inang permusik 452 ayat 2 dan 3. Jod do godang akan nama maung ahad yang membuat kita sakit hati, tetapi mari kita membuka hati untuk mau mengampuni di dalam Yesus Kristus. Taendehoma 452 ayat 2 dan 3. Inang amang yang dikasihi Tuhan, biarlah ini menjadi pegangan kita untuk melangkah di dalam Tuhan. Buang rasa sakit hati, buang kebencian, buang kekecewaan, hacit neroha, kekecewaan,
Jangan biarkan itu berlama-lama tinggal di dalam hati kita. Mari lepaskan hati kita, pikiran kita, diri kita dari kekecewaan, sakit hati. Supaya kita boleh bangkit, supaya kita boleh termotivasi untuk menjadi pribadi yang kuat, yang hebat, yang pantang menyerah di dalam Tuhan. Sebagaimana Yusuf itu, dia pakai rasa sakitnya untuk menjadi pribadi yang hebat dan luar biasa. Itu makanya di Sada Musa 50 ayat 10 sia 120 didok, unang hamu mabiar aida guru debata do nang ahu najat do nian tutu tahini rohamu na dopak au alai nadenggan do hapatean ni dibahin debata patu pahon songon nani idamuna sadarion laho pangoluhon bangso nabolon. Maka dengan rasa sakit, kekecewaan itu, Yusuf menjadi pribadi yang hebat dan luar biasa yang Tuhan pakai. Demikian juga dengan kita. Mari menjadi pribadi yang kuat. Ketika kita disakiti, biarlah itu menjadi cambuk, menjadi motivasi bagi kita untuk menjadi pribadi yang kuat juga. Menjadi pribadi yang luar biasa, bahkan menjadi berkat bagi banyak orang. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martanya kita. Hupuji hupasangap hami mahu ali amang pardinggan basa. Nahu sombah hami marhite Tuhan anak Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Mau liate rohan nami diho ali Tuhan. Di pasu-pasuho ngolu nami. Disungguliho hami marhite hatam nabadihai. Di jamita minggu sadarion. Asa unang hubaloson hami najat alon dajat. Alai pargogoi hami patupahon akanadenggan. Nang pegodang aka hamaolon. Nang pejot-jot hami disakiti. Alai posituturo hanami tondi parbadiami mangurupi mampargogoyhon hami. Laho patupahon akanadenggan. Di tonga-tonga ni parngoluan nami tua kadongan nami nama kosoguhon hami. Tuhan urupi hami lehon gogo. Ajari hami torangi rohan nang pikiran nami. Asa unang hubaloson hami najat alon najat. Ali Tuhan molo tunggo dang aka hasit ni roha di ngolu namion. Tungho ma Tuhan na mangapuli. Na toktong mengampuni. Jala buat masude hacit ni rohai di bagasan roha ngolu namion. Asa unang mangabati hami laho patupa akan adenggan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu nami. Atong Tuhan hupuji hami magwarmu nabadiai. Ale debata amanami di bagasan tikion. Mangido hami di bagasan tangyangon. Di bagasan duka cita na mendalam do hami Tuhan. Saluhut hami ruas ni huria. Dot akapar halador sude hami Tuhan. Di bagasan duka cita di tikion. Siala naung dialapo naposom di tonga-tonga ni huriam HKBDP Depok Sada. Ima amang sintua sarton sinambela. Tuhan urupi lehon gogo di keluarga na tininggaholin amanami. Inang nami inang boru hutahayan. Ianakon manang boru nasida doh anakna Veronica sinambela. Doh Frans sinambela. Pargogoi nasida ali Tuhan. Apu si ilu-ilu nasida. Tuhan unang tadikon inanami doh ianakon nasida. Pasu-pasu masaluhut keluarga besar na berduka. Keluarga sinambela doh keluarga hutahayan. Tarlumu bihami saluhut ruas ni huriam HKBP Depok Sadaon. Di bagasan lungun ni roha doh hami ali Tuhan. Atong hupasat hami ma sude keluargai. Nang hami pe tu bagasan tanganmu nasun badiai. Pasu-pasu mahami ruas ni huriam. Toktong mahu Tuhan namandongani hami. Arian nang borngin.
diaka pardalanan nami, ho manaman joloani laka nami, pada usian hami parmaraan, pada usian hami parsahiton, Tuhan diaka ruasmu namar sahit, saiho mana mangalihon hamalumoni, pasu-pasu manasida, pasu-pasu si panganon sinu menang obat-obatan na dikonsumsi, na peyak di rumah sakit, nang na dirawat di jabupe, toktong maho Tuhan nam mangalihon hamalumon dinasida. Tuhan di ruas ni huriam nahirim marianakon, tunglehon ma hombar duromoni roham, pasu-pasu ma bortianna, pasu-pasu ma keluargai, asa boy nasida di bagasan pasu-pasum marianakon nang marboru di tonga-tonga ni keluargana. Tuhan di bagasan tikion mangido hami tupo, pasu-pasu masa luhur hami akan naposom, jelma nanggalido hami Tuhan. Godang aka pergumulan nang tangtangan dahwadupi hami di padalan ngolu nami. Tungho ma Tuhan na mangurupi hami. Pasu-pasu ngolu nami, pasu-pasu keluarga nami. Nang ruas ni huriam, mamukas ya mulai dakdanak, na poso remaja, na tua-tua saat rodina lansia. Pasu-pasu Tuhan, padau sian persahiton, bolokon nasa sahit na marlokotan di pamatang nami, tungho ma Tuhan na mangalehon, hahipason na sempurna di hami. Tuhan, di bagasan tikion pe, hutangnya ko kami do, ruas na tamba, na gabe ruas na tamba di tonga-tonga ni huriam HKBP Depok Sada. Pasu-pasu ma Tuhan gabe ruas na burju, sioloi poda, sioloi hatam na badiai, jalaringgas mamujib, pasangapon goarmu na badiai, pasu-pasu marumah tanggana, ianakon nang saluhut si solhotna, nang ruas na pindah sian tonga-tonga ni huriamon, menuju hurian na asing pe, tungho ma Tuhan nama masu-masu nasida, jalaho ma toktong Tuhan, namandongani nasida di siaka ulau nasida namaragam. Ale Tuhan, di namar demusirang hami di sian bagas joromon, tungho matoktong Tuhan namandongani hami, di namanguduti aka ulawan nami sadarion, nang di ari-ari namangihut pe, say toktong maho Tuhan namandongani hami. Sahat di homa Tuhan daging dohoton di nami, mangasahon gowar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangya kami tuho. Amen. Amang inang nahinaholongan, marede hita sian buku ende nomor 300 sia ayat sada doho udutna huhut tapasahat ma peliata tu debata. Unang terlalap di hata, tulus sigop jabarmi, dan dapat hasonangan, molo godang sabat mi. Ipentos siluhut na manggugay rohami, arta nagodang nasangap, sabat na jor budoi, unang terlalap di hata, tulus sigop jabarmi, dan dapat hasonangan, molo godang sabat mi. Unang lilian di dalan, tujuh tongtong surgoi, anang rade doinganan, dibantu hata disi. Unang bonsa rohamuna, pos rohamu lautusi, ai toguoku hamu,
sigop jabarni nang dapot ho hasonangan molo godang sabatni ipetos to siluhut na manggugay rohami artana godang nasangap sabat na jor budoi unang talalap di hata tulus sigop jabarmi nang dapot ho hasonangan molo godang sabatni. Tatangnya koma peliata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroani saluhu selehon-lehon na denggan do na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asaw parahasya kami pelianon. Patimbulhon harajaw mo tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni selon-leom itu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua tongaun songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jala-jalo hamu pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi maroha namidaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala dipasaurhon madamena tu tondim. Amin. Dihamu amanami inanami na adong di bagas joroon dohot na paihut-ihut ibadah di bagas nafsida hami parhobas di ibadah minggu siang sadarion pasahaton selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Horas